Men bilesem, bu bir bu çıqışnı men bir skandalnıy çıqış sayam. Çünki Kunitsınnı biz o qadarlıq bile edik, amma bu qadar böyle adam olğanın men asla özüniñ İç kimse ağzından beklemey işitip, edi. analiz yapqan soñ bek bek şaştım asla, bilesizmi, Gülsum hanım. Men onıñ sözlerine baqqanda, ne içün 20, 12, 13% halqqa avtonomiya, qalğanları ne aytır dep netkende, bu laflarnı bizge tap eveli Politbüro SSR bu laflarnı çıqara edi de, bizni deportatsiyadan çıqar çıqartmayı Qırımğa qoymay ediler. Qaytqan soñ da, soñ 23 yıldan beri okkupatsiyadan evel yana bu anda başlıqları, mına Kunitsın kibi soyları yana da özüniñ fikirini açıqtan ayttı. O asla fikirde degil edi qırımtatar avtonomiyası Qırımda qurmağa. Soñ öyle, öyle yardımcılar Zelenskiy adına, yanına, bu Yermak adına, yanına, ebet men Yermaknı Bu sadece endi ne yardımcı degil de, olğanını asla bu mesleatçı. laflarda başqan, baqqanda çoq işte bu kritika taraftan. Amma bu mutlaqa Kunitsın onıñ yardımcısı olıp böyle fikirnen çıqışlar yapqan soñ men asla añladım anda Zelenskiyniñ yardı ofisiniñ başlığı bek ne pıtraqlı, men bilesem böyle böyle ofisni bu adamlar ofisni bilmem qayda alıp barırlar, no amma yuqarı kötertmezler Ukrainanı dep añlayım. Bizler qaç yıldan beri aytamız, eger qırımtatar halqına avtonomiya olsa edi, biz Qırımnı bermez edik. Qırımnı tutar edik, işğallarnı cenk eter edik, çünki bizge silâh olur edi, bizge armiya olur edi, bizge nu, vlast degen kibi olur edi, amma olmağanı içün keldi, kirdiler. Şi, bu adam bizge yana da bu qaytarıp 12, 13 protsentni ayta. Soñ, Yani şimdi bu bilesizmi, ne böyle bir demek? fikir ayta. Eger de anda yaşay eken 85% başqa halq, olar ne aytacaq ekenler? Olar ne aytacağını biz bildik. Birinci künde bütüni barıp referendumğa Rusiyağa qoşulayıq dediler. Şimdi men bu añlaycaq olam. Bu adam kimniñ pozitsiyasın prezident yanına yerleşip qorçalay? Kim eken bu adam terenden baqsañ? Men fikirim çoq uzaq yaramay yerlerge kete. Onı men açıqlap aytıp olmayım, amma bek begenmedim onıñ çıqışların.